Bonjour tout le monde, aujourd'hui c'est jeudi et donc nouvelle vidéo. O-H-I-O. Comment prononcez-vous ce nom? Je vous laisse juste le temps de réfléchir. Ohio. Je trouve que ça fait très américain comme nom, surtout comme il faut le prononcer. Ohio. Sur Twitter, je suis tombé sur une vidéo d'une émission pakistanaise où la prononciation de lieux américains prêtait à rire, notamment quand il parlait de l'Ohio. Atlantic City, Ohio, Columbus. Et ça faisait rire dans les commentaires. Les gens se moquaient notamment de la façon qu'il avait de dire Ohio, en disant Ohio. O-H-I-O. Si on le prononce dans presque n'importe quelle langue, on devrait dire Ohio. Et c'est normal, le I se prononce I dans presque tous les alphabets latins. On a beau se moquer de lui, il a juste prononcé de la manière la plus évidente possible. Ohio. Sauf qu'on ne peut pas prononcer les noms étrangers comme on veut, ils ont une prononciation qui respecte des règles. Et Ohio respecte les règles anglaises car c'est un nom anglais. Sur Wikipédia, il est écrit que ça se prononce Ohio. Et même dans Wikipédia russe, on peut voir que Ohio est retranscrit en cyrillique Ogaio. Ils ont clairement rajouté la lettre A pour qu'on prononce I comme le I anglais. En cherchant un peu l'origine de ce nom anglais, on voit que c'est une transcription d'un mot en langue Seneca et c'est écrit ainsi. Ohio, Ohio, je ne sais pas comment on prononce. Mais j'ai eu un doute. Pourquoi le I se prononcerait I en langue Seneca? On pourrait se dire que c'est retranscrit par des Anglais, ils ont pris les mêmes sons. Mais même là, c'est pas logique. Quand on retranscrit une langue étrangère, on fait en sorte de la rendre la plus simple possible. Est-ce que ça vaut le coup en Seneca de prendre la lettre I pour retranscrire le double AI? Je suis tombé sur d'autres mots en Seneca. Et si à chaque fois que je vois un I, je dois le prononcer I, ça fait beaucoup de I. Ou sinon le I se prononce parfois I et parfois I, ça dépend du contexte comme en anglais. Mais pourquoi s'embêter à créer un contexte compliqué? Tout ça n'est pas logique. Si on regarde les autres langues retranscrites par les anglais en latin, on peut voir que le I fait toujours I. Par exemple en zoulou, la lettre I fait le son I, tout le temps. Pareil pour le swahili, le I fait toujours le son I. Il n'y a pas de règle bizarre comme en anglais. Je suis allé chercher un dictionnaire Seneca et j'ai vu qu'en effet, il semblerait que le I fasse toujours le son I dans cette langue. Ainsi, la rivière se prononce Ohio et non Ohio. Donc pour faire simple, quand les colons anglais sont arrivés dans la région, ils ont demandé aux Indiens « Hey, comment vous appelez cette rivière ?»« Ohio. » Très bien, on va le retranscrire comme ça en latin, O-H-I-O. Puis ensuite, les Anglais ont commencé à lire Ohio. Mais c'est pas logique. Pourquoi les Anglais prononceraient-ils mal leurs propres mots qu'ils ont retranscrits? Ils auraient écrit différemment le son Ohio si c'était ensuite pour mal se relire. Et après, ce fut la révélation pour moi. Ce territoire où se trouve l'Ohio, et qui prend son nom de la rivière Ohio, eh bien il était français jusqu'en 1763. C'est donc les Français qui étaient présents dans la région avant cette date. Et si on regarde une carte d'époque, on peut voir que presque tous les noms de rivières ont des transcriptions à la française, dont l'Ohio, ou devrais-je dire l'Ohio, car oui, Ohio se prononce ainsi, c'est juste une transcription française d'un nom local. Et j'en ai appris encore plus grâce à ce document du début du XVIIIe siècle qui dit « Les Anglois, dans les cartes qu'ils ont publiées depuis quelques années, tâchent de changer les noms de ces rivières. Ils nomment également l'Ohio Allegheny. C'est le moyen de tout bouleverser en géographie et de ne plus s'entendre. » Bref, vous l'aurez compris, on dit Ohio. Pour l'État, on peut dire Ohio à l'américaine, car c'est le nom de l'État qui a été donné plus tard, mais en soi, ce n'est pas si incorrect de dire Ohio à la latine, et au contraire, c'est plus proche de la langue Seneca. Aujourd'hui, on va voir l'origine des noms des États des États-Unis, et je vais regrouper les États par origine de leur nom. Beaucoup d'États ont des origines amérindiennes dans leur nom, mais parfois le nom est passé par plusieurs langues avant d'arriver à l'anglais. Je vais donner quelques exemples avec des noms de peuples autochtones. Par exemple, nous avons le peuple Cherokee. On se doute bien que c'est pas un nom anglais. Par contre, l'orthographe est typiquement anglaise. Les deux E à la fin qui font le son I, c'est typique de l'anglais. On voit que c'est une transcription anglaise d'un peuple. Navajo, c'est différent. Ici, le J fait une sorte de son R. Même si c'est pas du tout un nom européen, on comprend que c'est une transcription espagnole. Le nom se prononce comme en espagnol. Cheyenne, on voit qu'à la fin du mot, il y a les lettres E, N, N, E, pour faire le son N. C'est une transcription typiquement française. On devine que ce sont des Français qui ont retranscrit ce nom. À cela s'ajoutent des noms d'États qui n'ont rien à voir avec les noms locaux. Dans tous les cas, les États ont reçu un nom au moment de leur entrée dans la Confédération. Le plus souvent, c'était le nom du territoire nommé précédemment. Bref, on va voir tout ça. Chapitre 1, les noms anglais. Dans ce chapitre, on va voir les États dont le nom est purement anglais. New York. Le nom de l'État fait référence à la ville de New York, et cette ville a été nommée en l'honneur du duc d'York, le frère du roi Charles II. C'est donc une référence à la ville d'York en Angleterre. New Jersey. L'État est nommé car la province a été nommée ainsi par les Anglais, en référence à l'île anglo-normande de Jersey. New Hampshire. Nommé en référence au comté de Hampshire, en Angleterre. Maryland. Le territoire a été nommé en l'honneur de la reine Marie,
femme du roi Charles Ier. Mary s'écrit Mary en anglais. Maryland, la terre de Marie. Maine. Le Maine fait partie des États à l'origine ambiguë. Il existe en France une région historique qu'on appelle le Maine. Le nom pourrait être d'origine française et c'est ce que dit le Sénat du Maine. C'est une origine symbolique, mais rien ne prouve que l'État a été nommé en l'honneur de la province française. On ne sait pas d'où ça vient, c'est sûrement une déformation qui s'est faite en anglais à partir d'un autre nom. Delaware. Nommé en l'honneur du comte Delaware, le nom Delaware est un nom typiquement anglais, lui-même une déformation d'un ancien nom normand. L'État, quant à lui, a bien un nom anglais. Rhode Island. Ce nom fait référence à l'île grecque de Rhodes. L'explorateur italien travaillant pour la France, Giovanni da Verrazzano, est celui qui a nommé une île dans le coin avec ce nom. On ne sait pas exactement quelle île, c'est devenu le nom de la région pour les Anglais. Tous ces États sont situés à l'Est, c'est normal, c'est les premiers créés, ils font référence à l'héritage colonial. Ces noms datent du XVIIe siècle, par la suite durant la conquête de l'Ouest, les Américains essaieront de privilégier les noms locaux. Washington, il existe tout de même un État à l'Ouest avec un nom anglais, l'État de Washington. Le territoire a été nommé ainsi en 1853, il fait référence au premier président Washington. La capitale des États-Unis a elle aussi reçu le nom du premier président, ça porte à confusion. Chapitre 2. Les noms latins. Les États ayant des noms latins ont été donnés par des anglo-saxons. Ça reste des noms anglais, mais avec des consonances latines. Virginie. En anglais Virginia, ce qui pourrait dire le pays de la virginité, nommé en référence à la reine Élisabeth, la Vierge. Virginie occidentale, l'État est une extension du précédent, plus à l'ouest. Géorgie. En anglais Georgia, en référence à George II de Grande-Bretagne. Caroline du Nord. En anglais North Carolina, en référence au roi Charles Ier. Caroline du Sud, en anglais South Carolina, pareil mais au sud. Là on a fait le tour des États qui font référence à des prénoms latinisés. Pennsylvanie, d'après le nom de famille Penn, William Penn est un homme politique anglais qui a fondé la colonie qui porte son nom. En anglais Pennsylvania. Sylvania vient de Silva, la forêt en latin. Il existe une région culturelle roumaine qu'on appelle la Transylvanie, c'est la même étymologie liée à la forêt. Indiana, le territoire de l'Indiana est un des premiers territoires indiens à avoir intégré la fédération. C'est le pays du peuple indien. Chapitre 3, les noms français. Dans ce chapitre, on va avoir les noms purement français, qui viennent du français. Il n'y a que 2 États, mais vous verrez plus tard qu'il y en a beaucoup plus via les noms autochtones. Vermont, c'est un nom déformé par l'anglais. Le nom était Vermont à l'origine, le mot vert est l'ancienne orthographe du mot vert, la montagne verte en quelque sorte. Petite parenthèse, pour le mot vert avec un D, c'est normal, on dit bien verdure ou verdâtre. Louisiane. En anglais c'est Louisiana, vient du français Louisiane, territoire nommé ainsi en l'honneur de Louis XIV. La Louisiane française correspond à un territoire bien plus étendu que l'État. C'est tout pour les noms purement français, mais plus tard on verra que des noms qui sont passés par le français, il y en a beaucoup d'autres. Chapitre 4, les noms espagnols. Floride, en anglais Florida, comme en espagnol, la Floride fut découverte par les Espagnols pendant le printemps, elle était très fleurie. Florida signifie fleuri en espagnol, ça fait partie des États qui sont des adjectifs espagnols. Colorado. Cet État fait référence au fleuve Colorado, c'est les Espagnols qui ont donné cet adjectif au fleuve. Rio Colorado, ce qui pourrait se traduire littéralement par fleuve coloré, mais dans ce cas Colorado est plutôt utilisé dans les nuances colorées du rouge. Nevada, cet État fait référence aux montagnes de la Sierra Nevada. Ces montagnes se situent surtout en Californie. Sierra Nevada pourrait être traduit par chaîne de montagnes enneigées en espagnol. Nevada veut donc dire enneigé. L'État se situe derrière ces montagnes enneigées du point de vue de la Californie. Montana. Les Espagnols, via le Mexique, ont colonisé des territoires au nord. Ils les ont appelés la montagne du nord, Montaña del Norte, en espagnol. Ensuite, les anglo-saxons ont repris le terme montaña, ils ont enlevé la tilde et ont prononcé Montana. Californie, en anglais California, comme en espagnol, l'État prend son nom du territoire bien plus grand qui a été nommé ainsi par les colons espagnols. Pour ce qui est de l'origine du nom, il existe plusieurs théories. On sait qu'en 1562, le nom existait déjà sur les cartes des Espagnols. Le roman Las Sergas d'Esplandian est sorti au début du XVIe siècle, voire même un peu avant. C'est dans ce roman qu'est citée l'île imaginaire de California, où vit Khalifa, une Amazone, sûrement une référence au nom de calife. En Amérique, il y avait beaucoup de légendes sur les Amazones, et quand a été découverte une île au large du Mexique, elle aurait pu être nommée California pour ça. C'est une des théories. On a fini pour les États avec des noms européens. Maintenant, on va voir les États avec des noms autochtones, mais qui ont tous été influencés par les langues européennes. Chapitre 5, les noms autochtones via l'anglais. Je vais citer tous les États nommés d'après les anglo-saxons, donc via la langue anglaise directement. Je vais citer les États par ordre d'entrée dans l'Union. Connecticut. Le nom vient du terme Quononocret en langue mohégane. Il a été déformé lors de sa transcription en alphabet latin vers l'anglais. La langue mohégane est aujourd'hui éteinte. Massachusetts.
Les Anglais ont d'abord nommé le peuple Massachusetts, qui a donné son nom à la région puis à l'État. Le nom du peuple est un exonyme, c'est les Anglais qui les appelaient ainsi. Ça vient du terme Massachusetts et Nantuank, ce qui voudrait dire la langue du peuple près de la colline, un truc comme ça. Kentucky. Le nom vient de la rivière Kentucky, appelée ainsi par les Anglais, mais on ne sait pas exactement de quelle langue ça vient. Le mot Aki veut dire terre dans plusieurs langues algonquiennes. Par exemple, ça pourrait venir du terme Kentucky, la terre de nos ancêtres, de nos pères ou de nos beaux-pères. Tennessee. Tennessee a une transcription bien anglaise avec les deux E à la fin pour faire le son I. L'État prend son nom du village de Tennessee, qui a été retranscrit en anglais de plein de façons différentes. La langue anglaise n'étant pas une langue très logique en ce qui concerne les voyelles, on peut retranscrire les mots de plein de façons différentes. Tennessee, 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 Tennessee. Wyoming. Le Wyoming a un nom bien anglais. C'est un territoire tout carré créé à partir d'autres territoires. Le territoire, créé en 1868, reprend le nom d'une région de la Pennsylvanie, qui est la transcription anglaise d'un nom en langue Muncie. Oklahoma, ce nom est créé en 1866 pour désigner la zone au sein des États-Unis et qui deviendra le nom du territoire en 1890, puis celui de l'État en 1907. Ça signifie « peuple rouge » en langue Choctaw. Hawaï. Hawaï est le 50e État des États-Unis, devenu État en 1959. L'État prend son nom de la plus grosse île de l'archipel, Hawaï, et c'était retranscrit Hawaï par les anglo-saxons. Et voilà, on a vu les 7 États dont le nom est passé directement par l'anglais pour être créé. Les États restants sont passés par une autre langue de colonisation avant de passer par l'anglais. Chapitre 6, les noms autochtones via le français. Ohio. Ohio est un nom qui fait très anglais. La prononciation est en effet très anglophone, vu que le I de Ohio fait le son I, c'est en réalité une mauvaise prononciation de la part des anglophones. L'État de l'Ohio prend son nom de la vallée de l'Ohio. La rivière Ohio, nommée ainsi par les Français, est une transcription du nom local Ohio. Mississippi, l'État prend son nom du fleuve. C'est les Français qui ont retranscrit le nom ainsi au moment de la colonisation, en prenant le nom de Mississippi, ce qui veut dire grande rivière. Il y a eu plusieurs transcriptions françaises dans l'histoire. Le nombre de P pouvait varier, tout comme le I à la fin, qui peut parfois être remplacé par un Y dans les vieux textes. Illinois. Pour le coup, Illinois, ça fait très français. Le nom vient de l'expression Illinois, qui a été francisée en Illinois, pour désigner les peuples de la région. Les anglo-saxons ont repris le nom, mais le prononcent à l'anglaise, Illinois, sans prononcer le S. Missouri. L'État prend son nom du fleuve Missouri. Les Français ont nommé ainsi le fleuve au XVIIe siècle. Le nom vient sûrement d'un terme que les Français ont mal compris et qui a été déformé. Arkansas. Les Français ont nommé un peuple le peuple Arkansas. Puis une rivière à partir de ce peuple, mais en le mettant au pluriel, ce qui a donné Arkansas avec un S. Mais le S est muet car c'est le pluriel. Les anglo-saxons ont repris le nom qui a été changé avec un K. Le S est parfois prononcé en anglais, puis parfois non en référence au français. Michigan. L'État du Michigan prend son nom du lac Michigan, et Michigan est une transcription française du terme Michigami, qui veut dire grand lac. Les anglo-saxons ont repris le terme. Iowa. Iowa est un terme qui se prononce à l'anglaise. C'est normal, c'est une transcription anglaise, mais d'un nom français qui lui-même était autochtone. Le peuple à l'origine est le peuple Ayouvé. Les Français ont retranscrit ça en Ayoué, voire même en Ayoué. Les Anglais ont ensuite repris ce terme pour le rendre plus anglais, c'est devenu Iowa. Wisconsin. Quand vous voyez un nom avec un W en général, c'est que c'est une transcription anglaise pour faire le son OU. Mais Wisconsin était à l'origine écrit Wisconsin, et ça venait du terme local Mesconsing, qui était francisé. Les anglo-saxons ont ensuite remplacé le OU par un W, ils ont plus l'habitude. Minnesota, ça vient du terme Minnesota, pour désigner le fleuve qui a été retranscrit Minnesota par les Français. Kansas, l'État prend son nom de la rivière Kansas. Les Français ont nommé le peuple localement le peuple Kansas, à partir de termes déformés. Au pluriel, c'est les Kansas, et c'est ce nom au pluriel qui est devenu celui de la rivière. Les anglo-saxons ont gardé le nom. Nebraska. Étienne de Véniard, sieur de Bourmont, a découvert la rivière dont il a retranscrit le nom en Nebraska, mais qu'il a traduit ensuite en rivière plate, c'est devenu en anglais Platte River, et le nom d'origine a donné Nebraska. Dakota du Nord. Le Dakota du Nord prend son nom du territoire du Dakota, dont il faisait partie. Le territoire fait référence au peuple Dakota, c'est un nom générique pour désigner les peuples Sioux alliés. Vu que ce sont les Français les premiers Européens à avoir côtoyé les Sioux, c'est certainement eux qui ont créé ce nom Dakota à partir d'une langue locale. Dakota du Sud, c'est pareil. Voilà, ça fait un total de 13 États dont les noms sont d'origine autochtone, mais qui sont passés par la langue française. La plupart sont situés dans la zone de l'ancienne Louisiane française. Chapitre 7, les noms autochtones via d'autres langues. Dans la plupart des cas, l'origine sera espagnole. Alabama. C'est un État du Sud, là où les Espagnols étaient venus.
c'est le nom d'une tribu locale que les Espagnols ont appelée Alabama. Texas. Texas est un terme autochtone qui a été hispanisé. C'est pour ça qu'il y a un X en plein milieu du mot. Les Espagnols ont une façon particulière de prononcer le X de manière aspirée, et qui devait se rapprocher du nom autochtone. Les anglo-saxons ont repris le X en le prononçant à l'anglaise comme un KS. On ne sait pas trop ce que veut dire ce mot Texas, peut-être le mot allié. Oregon. L'État a un nom qui vient sûrement d'un terme local hispanisé. Les Espagnols ont donné ce nom à un territoire plus large, mais on ne sait pas trop l'origine. On ne sait même pas si c'est vraiment un nom local ou juste une dénomination d'un peuple par les Espagnols. Utah. Ce terme désignait un peuple que les Espagnols ont surnommé Utah, sûrement en rapport avec l'appellation d'autres peuples. C'est donc un exonyme. Les anglo-saxons ont sûrement retranscrit le nom en Utah. Nouveau-Mexique, là ça vient du Mexique, nom de la colonie espagnole, avec le mot nouveau. Arizona, on ne connaît pas bien l'étymologie, mais on sait que c'est les Espagnols qui ont donné le nom à la zone. Est-ce que ça signifie que c'est une aride zone, arida zona en espagnol? On ne sait pas, c'est une des théories linguistiques. Alaska, bon, cette fois on arrête avec les langues espagnoles. Alaska est une transcription russe du nom d'un peuple. Une fois racheté par les Américains, l'Amérique russe a pris le nom d'Alaska. Chapitre 8, Idaho. Idaho est mon petit préféré. Quand un État a été créé, il était conseillé d'essayer de donner un nom local au territoire, un nom qui ait un sens. Le territoire de l'Idaho a été créé en 1863 avec ce nom qui aurait une origine locale. Le nom était proposé par George M. Willing. Mais il semblerait qu'il ait tout simplement inventé le nom en faisant croire que c'était indien. Et bien voilà, on a vu les 50 États des États-Unis. À part l'Oklahoma qui est resté fidèle à son nom d'origine, car c'est un nom choisi plus tardivement, tous les autres noms ont été déformés. On compte donc sur les 50 États, 11 dont le nom a été influencé par l'espagnol, 15 autres par le français, 23 par l'anglais et 1 par le russe. 27 des 50 États font référence à un nom autochtone, et 1 est un nom complètement inventé se faisant passer pour un nom autochtone. Merci d'avoir regardé, abonnez-vous, pouce bleu, et à jeudi prochain.